Dia tertawa itu berarti dia video. Besi. Oke guys, sudah. Ini konten YouTube aku ini. Ih, setangan pele lagi. Oh. Ganti. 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 Loh. Susi balik dulu Kak.
Perjalanan pulang, guys. Kenapa? Beres. Yuk. Perjalanan pulang, guys. Ya guys, ini kita lagi pulang dari air terjun Wardo di negeri Kayangan, bukan di negeri dongeng. Lumayan. Raya rest area. Mau foto di rest area kah tidak?